Goodemorjes aula. Aula sea welkom hia vondoag zemorjes. Noch eemol wada een niea Dach, waut wie haben jekjräajen. Un daut latste Leet, Blessed be the Name. Un daut pausst soo krakjt bie onse Message vondoag. Daut es waut Hiob uk deed. Hee deed mank aul daut waut hee derchgonen deed, hee deed dan noch dän Nomen huach häwen un hee deed Gott lowen un priesen. Krakjt no waut aules passieet wia. Dise Jeschicht hab wie, jleew ekj, aul aula jehieet von, wiels wie oppwaussen deeden, von, wiels wie sea junk wieren, jleew ekj, hab wie daut emma jehieet, daut dise Jeschicht von Hiob un woo hee strugglen deed un woo hee suffering deed un soone Sachen aus daut. Oba weet jie dan met eemol dan, wan eena daut mol nämen deit un mol opp iernst doa nenn kjikjen deit, dan met eemol woat doa en, doa sent noch Dinja bie, waut eena goanich ea jeseenen haft, eena haft goanich ea doa eene Auntwuat äwa jehaut. Un dan sent doa soone Dinja mank, dee bliewen soo staut one Auntwuat. Dee bliewen en de Froag bie, wuarom. Un ekj wunda, docht han en ons Läwen, aus Hiob, woo foaken hee sikj woat jefroacht han, wuarom ekj? Doo wie ons noch mol de Froag froagen, wuarom ekj? Ooda woo foaken doo wie ons de Froag sajen, ooda froagen, ooda waut emma, bruck mie? Un enne Städ sajen, wuarom ekj? Dan sajen, bruck mie? Ekj jleew, daut wudd sennen soo. Hee wudd sennen eena jewast, ekj weet nich, es hee daut ever waut sennen, es hee daut, daut saj ekj nich, daut hee, ekj wiens hee nich jefungen, daut hee daut lat ut sien Mul rutkomen, daut hee sajcht, wuarom ekj? Hee struggled doamet. Oba weet jie, soo väl aus ekj kunn rutfinjen ut dise Jeschicht, daut hee must enwoaren, daut Gott wia too groot un wundavoll, om dän to vestonen. Ekj jleew, daut es daut Dinkj. Doa sent soo väle Mol, sent doa Dinja mank, wua wie wudden jleichen eene Auntwuat opp to haben, schwoat opp witt. Wuarom? Wuarom passieet dit? Doonen aule Menschen suffering? Ooda doonen bloos dee, waut doa onjehuarsom sent, doonen dee suffering? Hia wudd wie sajen, hia hab wie eena, waut doa, soo aus de Jeschicht sajen deit, hee wia daut Baste aum Launt. Hee wia eena von dee, waut doa aules rajcht deed. Hee wia eena von dee, waut doa Gott ferchten deed. Un hee vesocht aules, waut hee kunn, om daut hee wudd daut rajchte Dinkj doonen en sien Läwen. Un dan finj wie daut, daut am de gaunz schlajchtste Dinj passieeden, waut ever een Mensch passieren kaun. Un hee kjrieech niemols eene Auntwuat opp daut, wuarom am daut passieren deed. Gott haft am daut niemols jesajcht, oba hee funk daut ut, daut Gott wia too groot, too wundavoll, om daut to vestonen, waut passieren deed. Un ekj jleew, daut es een Dinkj, wua wie met eemol motten bat soo wiet komen en ons Läwen, daut wie motten daut vestonen kjennen, daut Gott es too groot, too wundavoll, om daut wie am woaren vestonen kjennen en aule Dinja, waut hee deit. Un dan, woone Wajch daut gonen deit fa ons. Oba hab wie de Froag foaken, wuarom? Un wuarom mie? Hia dit Buak von Job, daut Launt, wua hee wonen deed, sea, sea interessaunta Nomen, daut hee en Uz läwen deed. Un daut es nich gaunz kloa, wua daut Launt äwahaupt wia. Somewhere en de Oosten Kaunt von daut Launt, wua daut jewast es. Es väl wiet jewast. Hieet sikj soo, daut see dicht bie Jordan jewast. Daut es en Israel, dicht bie daut Volkj Israel jewast, bie daut Launt Israel es daut wua jewast. Oba daut es nich gaunz kloa, daut see sajen kjennen, krakjt hia, hia es daut jewast. Ekj hab nich kunt utfinjen, daut see gaunz krakjt wisten, wua. See wiesen von onjefäa, oba gaunz krakjt es unknown. Daut es wua ekj daut befinjen deed. Daut wia een Launt, waut doa väl Weid haud, un wie weeten, daut Job, hee wia jesäajent met väl, väl livestock. Hee haud väl animals un hee haud väl servants. Soo, well wie mol een kjlien bät seenen, well wie mol aunfangen, een bät to läsen, mol seenen, waut wie doa woaren rutkjrieen. Un lota, kjlien Dinkj lota, woat de Froag noch oppkomen, waut ekj junt latst froagen deed. Bloos om daut jie junt kjennen reed moaken opp de Auntwuat. Wua wia Gott, wiels de Fient komen deed un am besieekjen deed? Wua passieed daut, daut dee toopkomen deeden? De Enjel kjeemen no Gott un dan kjeem de Fient uk. Soo, wua wieren dee? Dan sajcht et, soo steit en dän ieeschten Varsch: "In the land of Uz, there lived a man whose name was Job. This man was blameless and upright. He feared God and shunned evil. He had seven sons, three daughters, and he owned 7,000 sheep, 3,000 camels, 500 yoke of oxen, and 500 donkeys, and had a large number of servants." Soo, doa hab wie dan dän Rikjdom, waut hee besetten deed. Daut sajcht nich, woo väl Launt hee haud, oba wan hee dee dusende Animals haft, dan mott hee han een bät een jratra Stap jehaut han, aus wie vondoag han. Een bät mea aus bloos een Backyard met een Acka, nich soo? Soo, hee deed sea, sea väl besetten. Un hee wia een Maun, waut sajcht, hee wia blameless. Wäa wudd nich wellen soo staut sennen? Un hee wia bekaunt, un hee wia groot. Hee wia rikj. Un hee deed, hee wia upright, hee wia rajcht, hee wia, met aules waut hee deed, deed hee rajcht. Un hee deed God fearing. Nich, wan daut sajcht God fearing, hee haud nich Angst fa Gott, oba hee deed Dinja rajcht. Ekj weet nich, woo daut opp Dietsch wudd krakjt explain, waut daut meent, wan see God fearing doonen, oba hee haud een Respekt fa Gott un hee deed Dinja soo aus de Schreft sajen deed, dan to dee Tiet. Soo, doa hab wie daut, woo väl Animals hee haud, woo väl Dajchta hee haud, un hee haud väle Oabeida. Dan jeit daut wieda un dan sajcht hee: "He was the greatest man among all the people of the East." Soo daut wia no East Kaunt, Launt, wua hee jewont haft, un hee wia de jratsta doamank. "His sons used to take turns holding feasts in their homes, and they would invite their three sisters to eat and drink with them." Soo, daut hieet sikj soo, see han Fiestas jehaut, de Junges, dee sent toopjekomen, dan han see de dree Sestren enjelot. Daut rät nich von, daut dee sent befriet jewast, daut rät nich von Grootkjinja, daut rät doa nuscht von. Bloos dee sent toopjekomen, dee han daut soo jehaut, daut de Junges sent en äare Hiesa toopjekomen, dan han dee äare dree Sestren invited, dan han see turns jenomen. Dan han see soo staut toopjekomen, han jejäten un han jedrunken. Un dan sajcht daut hia: "When a period of feasting had run its course, Job would send and have them purified. Early in the morning, he would sacrifice a burnt offering for each of them, thinking, 'Perhaps my children have sinned and cursed God in their hearts.' This way, Job's regular custom. This was." Soo, hia hab wie daut, woo see toopkomen deeden un waut passieed doa after daut. See, soo aus ekj daut vestonen kaun, dan wia dis Maun, dee läwd aul ea aul dee Priesta läwden un aul dee Sacrifices jedonen worden von de Priesta fa de Menschen em Launt. Dan deed Job, wan daut ieescht jewast wia, wan dee hauden äare Fiestas jehaut, dan wudd hee tiedich zemorjes dan oppjestonen, dan wudd hee han een Sacrifice jejäft fa jiedren een. Fa jiedren een wudd hee han een Sacrifice jejäft un wudd, wiels hee docht soo, veleicht hauden dee mau eemol jesindicht, veleicht hauden dee mau eemol orrajcht jedonen en äa Hoat, veleicht hauden dee mau eemol waut jedonen, waut enne Sind wia. Soo, hee deed een Opfa jäwen fa jieda Kjint, waut hee haud. Daut sajcht nich, woo foaken dee daut jedonen han, oba emma wan dee daut jedonen hauden. Soo, doa kjenn wie seenen, hee es sea besorcht jewast om siene Famielje un hee haft vesocht, daut Rajchte to doonen. Un wan ekj daut met aules soo studieren deed, weet jie, doa sent veschiedne Jedanken äwa aul daut. Waut schauft vondoag? Woo schauft daut vondoag? Wie doonen vondoag nich sacrificen fa onse Kjinja, wan dee han orrajcht jedonen, nich soo? Wie doonen nich aungonen un doonen een Kaulf schlachten un daut vebrennen, aul soone Dinja, daut doo wie vondoag nich. Wan daut haft gechanged. Wiels Jesus komen deed, dan haft aul daut haft gechanged. Oba woo väl doo wie vondoag Tiet spenden, sacrificen aun Tiet, daut wie bäden doonen fa onse Kjinja? Ekj jleew, daut woat veschieden jedonen. Wie kjennen daut veschieden doonen. Oba ekj jleew vondoag noch, daut doa sent väle, väle Elren, dee doonen väl Tiet spenden un dee doonen bäden fa äare Kjinja. Weetst, un daut es, enne Städ dän Sacrifice jäwen, enne Städ de Animals schlachten un aul dee Dinja, waut see dan jedonen haben. Oba hia kjenn wie seenen, daut es aul nich eene niee Jeschicht, daut es aul een Stoot trigj passieet, wäajen daut es, soo aus daut hia un daut, aus daut aul ea jewast, ea de Priesta sent rom jewast un haben emma de Sacrifices jejäft. Oba dan hia kjemt daut aundre, en dän 6. Varsch. One day the angels, soo hia sent de Enjel nu, hia komen de Enjel, came to present themselves before the Lord, and Satan also came with them. The Lord said to Satan, "Where have you come from?" Soo hia komen de Enjel, wie ons een bät een Bilt moaken. Doa es Gott, un dan komen de Enjel ver am. Veleicht jäwen see een Report, waut see jedonen haben. Nich, daut Gott daut nich wist. Dit sent bloos miene Jedanken, soo daut woat jeloten haben. Dan komen see doa un sent see aula toop. Gott es doa un dan haben see äare Meeting doa. Waut woa wie vondoag doonen, woo woa wie vondoag schaufen un soo wieda, nich soo? Oba eemol, dan kjemt de Fient doa mank. Dan es de Fient doa uk. Sajcht Gott, wua kjemst du von häa? Soo, woo wia dit? Wäa haft de Auntwuat opp, woo dit wia, woo dee toopkomen deeden? Irjentwäa? Daut wia em Himmel. En woon Himmel? Wua Gott läwen deed. Noch wäa? Ekj kjikj dise Städ aun. De Enjel, dee worden rutjestat vom Himmel. Waut sajcht et? Twee Dredel? Weet nich. Woo väl sent doa jewast? Ekj weet nich. Dee worden rutjestat vom Himmel. Soo, wua daut kjeem, daut dee kunnen trigjkomen em Himmel nenn, von wua dee wieren rutjestat. Em Himmel es nich Sind benn. Un dee worden rutjestat wäajen Onjerajchtichkjeit, kjenn wie sajen, wäajen Sind, wäajen proud, waut emma wie daut nanen wellen. Dee worden rutjestat vom Himmel. Dan hab wie de Varschen, wua et sajcht, daut wie doonen nich jäajen Fleesch un Bloot kjamfen opp dise Ieed, wie doonen jäajen de evil forces, waut doa sent. Wua sent dee? Enne Loft. Sajcht nich, daut dee em Himmel sent. Daut sajcht, dee sent enne Loft. Doa es kjeene kloare Auntwuat, krakjt hia ooda doa. Oba ekj moak mie dan bloos derch de aundre Varschen, waut wie finjen dan enne Bibel, wua daut räden deit von Sind un von em Himmel woat nich Sind sennen, daut kaun eemol nich doa jewast sennen, wua dee sent rutjestat von worden. Daut es somewhere jewast, wua es Gott? Wua sent de Enjel? Aulewäajen, nich soo? Daut es eene Städ, wua wie nich omweeten doonen. Daut es, waut daut denkjt, daut es too groot. Wie kjennen daut nich, ons Vestaunt kaun nich bat doa han. Wie kjennen daut nich vestonen. Wie weeten daut nich krakjt. Oba somewhere. Wie kjennen daut bloos sajen, dee sent somewhere toopjekomen, oba mie woat daut nich dietlich sennen, daut et em Himmel es, wua Gott es, wäajen dee worden doa rutjestat, wäajen proud, wäajen de Enjel worden proud un dan deeden doa twee Dredel met dän Enjel, waut doa dan haud orrajcht jedonen, kjenn wie sajen, met dee toop wort dee rutjestat ut dän Himmel, un ekj jleew nich, daut de Enjel ever es trigj en dän Himmel nenjegonen, wua dee rutjestat wort, wäajen daut wia, wäajen hee jesindicht haud. Soo daut es waut ekj wudd sajen, waut ekj weet von daut, stemt daut krakjt? No, ekj weet nich. Oba daut es aulemol waut mie dietlich moaken deit, woo daut kaun sennen. Daut es eene Städ, wua wie noch nich jewast sent un wua wie nich han kjennen, wäajen wie weeten daut nich. Soo, dan fruach Gott, fruach hee am: "Where have you come from?" Satan answered the Lord, "From roaming through the earth and going back and forth in it." Soo, ekj kom von opp de Ieed. Nu horcht mol. Waut de Fient hia sajen deit, ekj kom von opp de Ieed. Ekj sie doa jewast, ekj sie doa jewast, ekj sie hia jewast, ekj sie En aundre Wieed, ekj sie aulewäajen jewast. Soo dan weet wie daut, daut dis Fient, dee es vondoag noch aulewäajen rom. Dee kjemt no mie, dee kjemt no die, dee kjemt no onse Kjinja, dee kjemt no wäm emma doa es. Wäa emma doa läwen deit, doa kjemt dee han. Un hee finjt ut, wua hee kaun nenkomen. Hee finjt ut, wua hee destroyen kaun. Hia woat een Dinkj, waut hia sea kloa rutkomen deit, de Fient kaun nich weeten, waut wie denkjen doonen. Dee kaun nich weeten, onse future, waut passieren woat, waut wie doonen woaren, daut kaun dee nich weeten. See, hia kjeemen see toop, hia wieren de Enjel wieren ver Gott jekomen, to present themselves. See kjeemen sikj wiesen, aunfangen. See kjeemen ver Gott. Un de Soton deed krakjt daut selwje. Doa jeit nuscht aun opp dise Welt, wua Gott nich omweeten deit. Doa jeit nuscht aun, waut hee nich weet, waut passieren woat. Dee weet, waut du un ekj woaren doonen. Dee weet, waut du un ekj denkjen doonen. Oba hee haft daut jehoolen von dän Fient, dee kaun daut nich. Doawäajen es daut, daut hee äwa aules es, hee es aulmajchtich, hee es aulweetend. Daut es Gott. Un de Fient es nich. Wan de Fient daut jewist haud, hee wist Job, hee wist dän. Hee wist daut, daut hee opp Ieed wia. Un hee haud een Velangen no dän to nämen, nich soo? Gott wist daut. Doawäajen deed Gott am froagen: Hast du aul aun Hiob jedocht? Wäajen hee haud, de Fient wist dän. Oba wan de Fient daut jewist haud, waut Job wudd doonen, wan hee daut jewist haud, daut hee nich wudd enjäwen, wuarom wudd hee dän vesocht han? Well wie mol wieda seenen, waut hee sajen deed. 8. Varsch. Then the Lord said to Satan, Have you considered my servant Job? There is no one on earth like him. He is blameless and upright, a man who fears God and shuns evil. Sajcht hee, hast du aul aun mien servant jedocht, waut opp Ieed es? Dis Job. Daut es de baste. Wan ekj daut hieren doo, daut Gott soont sajen deit, man, waut wudd hee sajen von mie? Wan hee mie wudd bekaunt moaken. Wan hee mie wudd bekaunt moaken to dän Fient, waut wudd hee sajen to dän? Weeten wie nich. Ooda weet wie? Oba dee sure wudd waut sajen kjennen von eenem, nich soo? Oba hee sajcht, kjikj mol hia, dee es blameless, upright, and he fears God, un hee prooft aules waut evil es, to Sied to doonen. Dan sajcht de Fient, does Job fear God for nothing? Satan replied, deit hee fa nuscht nich Gott aufsajen? Jeft daut soont, daut hee fa nuscht nich wudd? See, wan hee daut jewist haud, waut de future wia, dan wudd hee goanich han durft nengonen en dit. Oba doa wiest ons daut gaunz kloa, daut hee weet daut nich. Dan sajcht hee, have you not put a hedge around him and his household and everything he has? You have blessed the work of his hands, so that the flocks and herd are spread throughout the land. Soo hee sajcht, sajcht de Fient, kjikj mol hia, hast du dee nich protected? Hast du nich eene Waunt rom dän rom jebut? Hast du dee nich gaunz protected? Hast du dee nich jesäajent, dän siene Haunt, waut hee deit, dän siene animals, waut hee haft, daut daut rutkomen deit, soo aus daut deit, un daut daut es soo groot jeworden? Hast du daut nich jedonen? Dan sajcht de Fient, but stretch out your hand and strike everything he has, and he will surely curse you to your face. Hia sajcht de Fient, kjikj mol hia. Doo mol diene Haunt rutstrakjen no am. Doo mol aules, waut hee haft, vedoawen. Sien Hab un Goot, sien Rikjdom. Doo daut mol aula wajchnämen. Mol seenen, aus dee nich woat en dien Aunjesecht die aufsajen. Wada, brinjt daut rut. De Fient wist nich, waut passieren wudd. Hee wist nich the future. The Lord said to Satan, "Very well then, everything he has is in your hands, but on the man himself do not lay a finger. Okay, sajcht Gott, wan du woascht utfinjen, woa wie mol utfinjen. Ekj woa die dän loten. Doo aules, waut hee haft. Daut es aules dient. Du kaust doonen met waut du west. Oba dän Maun selfst, sien Läwen, saust du nich auntausten. Kjenn wie seenen, woo Gott kontrollen deit? Hee haud dän Fient aules jejäft von disen Hiob. Daut es aules en diene Henj, dän sien gaunzet Haben un Goot es en diene Henj. Oba kjikj mol hia, een Dinkj saust du nich aunschieren, daut es sien Läwen. Dän Maun selfst saust du nich aunschieren. Ekj haud niemols ea aun jedocht, daut daut, soo daut schaufen deed, daut Gott dee Wajch kontrollen deed, de Fient kaun nuscht doonen, waut Gott nich loten deed. Oba dan kjemt emma wada de Froag opp, wuarom passieren de Dinja, soo aus dee passieren dan? Wuarom motten dee soo passieren? Dis Mensch, daut es soon gooda Mensch, wuarom mott dee soo dit lieden? Kjikj doa, Gott es too groot, too wundavoll fa ons toom sien Wajch von schaufen daut to vestonen. Then Satan went out from the presence of the Lord. Soo dan kjeem de Soton un veleet von wua see toopkomen deeden, wua emma daut wia, soo aus de Schreft sajen deit, en de himlische Harschen, waut doa sent. Un dan fangt daut Jauma aun, kjenn wie sajen. One day, when Job's sons and daughters were feasting and drinking wine at the oldest brother's house. Soo hia fangt daut aun. Een Dach, wiels see wada toop kjeemen, de Famielje, de Kjinja kjeemen aula toop, bie dän elsten Sän wieren see toop jekomen. And then a messenger came to Job and said, "The oxen were plowing and the donkeys were grazing nearby, and the Sabeans attacked and carried them off. They put the servants to the sword, and I am only one who has escaped to tell you." Soo wäarent dise Famielje toop wieren, de Junges wieren toop un hauden äare Fiesta doa, dan opp eemol kjemt doa een Messenger, eena waut doa de News brinjen deed, un sajcht: "Kjikj mol hia, dit es waut passieren deed. De Ossen, dee deeden pläajen, un de Esels, dee deeden doa dicht bie grosen. Un dan kjeemen de Nobasch doa han, un dee attackten, un dee han aules wajchjenomen, un dee Oabeida han dee aula doot jemoakt." Soo daut wia daut ieeschte waut passieren deed. Soo waut haud hee? Waut sajcht daut hia, waut haud hee? Hee haud 500 Ossen un 500 Buarasch. Soo, dee funk aun von de läachste Nummasch waut dee hauden, kjenn wie sajen, von doa funk daut aun. Oba kjikjt mol hia, wiels dis eena hia noch wia nenjekomen no Job un vetalt, dan kjemt de tweede aul aun. Dan sajcht hee: "Kjikj mol, dit es waut passieren deed." And this, while he was still speaking, another messenger came and said, "The fire of God fell from the sky." Horcht waut disa hia sajen deed. Daut Fia von Gott. Daut wia mie interessaunt, daut dis Oabeida daut wist, daut Fia von Gott foll vom Himmel rauf and burned up the sheep and the servants, and I am the only one who has escaped to tell you. Soo dan eemol kjemt daut Fia vom Himmel rauf un hee sajcht, daut Fia von Gott. Daut wia mie een bät interessaunt, daut dis Oabeida daut sajen deed, daut rutbrinjen deed, daut Fia von Gott. Daut mott sennen waut sea, sea Grootet jewast, daut doa bloos eemol Fia vom Himmel rauffaulen deed un brennd daut aula opp, aul dee. Waut sajcht daut hia? Waut hauden see hia? Waut hia? Äare Schop. Dee vebrenden aula. Dusende Schop. Met de Oabeida toop, vebrenden bloos. Un ekj sie de eensje waut es äwajebläwen. Un dan sajcht daut hia en dän 17. Varsch, while he was still speaking, another messenger came and said, "The Chaldeans formed three raiding parties and swept down on your camels and carried them off. They put the servants to the sword, and I am the only one who has escaped to tell you." Soo, nu wieren see bie de Kamels. De Nobalaunt, dee kjeemen aun, dee neemen de Kamels aula un de Oabeida han see aula doot jemoakt. Un ekj sie de eensje, waut es äwajebläwen, die daut hia kjemt to sajen. While he was still speaking, another messenger came and said, "Your sons and daughters were feasting." Dit stal ekj mie soo väa, dit mott sennen daut gaunz hoatste jewast fa Job, dit auntonämen. Daut aundre wieren nu aules Tieren, waut doa passieet wia met siene Oabeida. Oba nu kjeem daut gaunz dicht bie sien Hus. Soo dicht bie aus et kunn komen. Sajcht daut, "Your sons and daughters were feasting and drinking wine at the oldest brother's house." Soo hia kjemt daut rut, waut doa passieren deed en dän 13. Varsch, wua et sajcht, daut dee wieren bie dän elsten Sän toopjekomen. When suddenly a mighty wind swept in from the desert and struck the four corners of the house. It collapsed on them and they are dead. And I am the only one who has escaped to tell you. Soo, dit kjenn wie ons väastalen, dit mott sennen von onjefäa daut gaunz oajchste jewast, waut to Job passieren kunn. Nu es daut Hus dol jebroaken, de Wint kjeem, un dee schmeet daut Hus dol, un dee foll opp de Kjinja nopp, un dee sent aula doot. Un ekj sie de eensja, waut es äwajebläwen. Soo, hia hab wie Job. Haft eene Norecht jekjräajen, eene no de aundre. Aules, waut hee haud, sien livestock, siene Tieren, bloos von jieda Grupp, waut doa buten wia, een Oabeida äwajebläwen. Un nu komen see noch sajen, nu es daut Hus dol jebroaken, wua diene Kjinja bennen wieren, dee sent aula doot. Waut nu? Un ekj mie dan aunloten doo, wudd eena noch läwen kjennen, soo staut, wan et dän Wajch passieren wudd? Wan dit passieet, eent no daut aundre. Wuarom passieet dit? Wuarom passieet dit? Hee wia de Basta em Launt. Hee wia dee, waut doa aules rajcht deed. Hee wia dee, waut doa aules vesieekjen deed, om daut en Ordnunk to hoolen. Hee wia de Liera tus em Heim. Hee wia de Voda, waut doa daut christliche Läwen leiden deed. Un wuarom passieet dit? Wäajen Gott wull noch eemol wada dän Fient wiesen: Kjikj mol hia. Mien servant, mien Sän, mien Oabeida, waut emma see dän nanen wellen, Job, dee woat nich mie aufsajen. Hee wull dän Fient daut wiesen, daut hee haud mea. Hee wist mea, hee haud mea en, waut well wie sajen, siene Krauft wia jrata, wiels hee wist, waut Job wudd doonen. Wan Gott daut jewist haud, daut Job wudd am aufsajen, wudd hee dit han loten tookomen? Ekj jleew nich, daut hee wudd han. Wie han Varschen enne Bibel, daut sajcht, Gott woat ons nich mea oppläajen, aus waut wie handlen kjennen. Un dan woat hee noch een Wajch han, fa ons doa rut to komen. Soo hia, Gott wist de Tookunft. Gott wist, waut Hiob wudd doonen met dit, un de Fient wist nich. Un de Fient, hee docht nu soo, nu woa wie mol wiesen, woo daut mott, daut see die woaren aufsajen. Un dan de 20. Varsch. At this, Job got up and tore his robe and shaved his head. Daut es waut hee deed. Hee stunt opp, hee reet siene Kjleeda twei un hee deed sien Hoa, sien Kopp schäwen. Daut wia een Tieekjen, daut wia waut Besondret, waut doa passieet wia. Daut wia een Tieekjen to dee Tiet, wan see äare Kjleeda twei rieten deeden, see staut, doa wia waut Besondret passieet. Then he fell to the ground and worshipped. Woo es daut mäajlich? Waut wudd wie doonen? Ekj hab mie de Froag jestalt. Waut wudd ekj doonen, wan wie soone Norecht wudden kjrieen? Wie wudden romrannen un wie wudden vewillat sennen, wie wudden nich weeten, nich mol woo wie heeten deeden, wan see wudden froagen. Daut es woo wie wudden sennen, nich soo? Sajcht nuscht von soone Dinja aus daut, waut Job deed. Daut sajcht nich, daut hee sea oppjeräacht wia, oba hee, sure, hee wees daut hia met waut hee deed, daut hee siene Kjleeda twei rieten deed un daut hee sien Kopp schäwen deed. Un dan foll hee dol Dan deed hee Gott aunbäden. Woo es daut mäajlich? Gott wist daut, waut Job wudd doonen. Gott wist daut. Dan sajcht hee, wua wie soo väl mol von vejäten doonen, veleicht emma von vejäten doonen, veleicht niemols aun denkjen doonen, sajcht hee: "Naked I came from my mother's womb, and naked I will depart." Sajcht hee hia, wiels hee doa läajen deed, sajcht hee: "Ekj sie noaktich opp dise Welt noppjekomen. Un krakjt soo daut woa ekj dise Welt veloten." Un ekj jleew, daut es een Dinkj, waut wie soo väl mol vejäten doonen. Daut wie feelen ons soo, daut wie haben soo väl toopjeschauft opp dise Welt. Wie kjennen daut niemols loosloten. Soo felt sikj daut emma, nich soo? Wie kjennen daut nich loosloten. Dit es ons, dit es mient. Dit hab ekj mie vedeent. Oba hia Job sajcht, mank aul dise dusende Dinja, waut hee nu veloaren haft. Daut sent dusende Animals, waut hee hia velieren deed. Siene Kjinja, siene gaunze Family haud hee veloaren. Haud siene Fru jehoolen. Un een poa Oabeida. Dan sajcht hee: "Ekj sie noaktich to dise Welt jekomen un krakjt soo daut woa ekj dise Welt veloten." The Lord gave, the Lord has taken away. Gott haft jejäft un Gott haft wajchjenomen. Weetst du, daut Dinkj to vestonen, daut dän Wajch to nämen, daut Gott haft dit jejäft, waut ekj hab. Wan wie dan denkjen, dan, aul daut, waut wie haben vondoag, aul daut, waut wie besetten dan vondoag, es daut livestock es, ooda es daut een Foatich, ooda een Jereetschoft, ooda Launt, waut emma daut es. Doa mott wie aun denkjen, daut es soont, waut Gott ons bloos lienen deit en de Wajch. Wäajen wie hia nich bliewen doonen opp dise Welt. Dit es nich fa ons toom hia bliewen. Un dan sajcht hee bloos: "Gott haft jejäft un Gott haft jenomen." Dan sajcht hee hia, horcht mol: "May the name of the Lord be praised." Woo jeit daut? Mank aul dit. Hee sajcht: "Dit es nu wajch. Gott haft daut jenomen. Lot dän Nomen von dän himlischen Voda, ekj well sajen, the Lord be praised." Hee deed dän Nomen doano bloos emma huach häwen. Hee wist, wäa Gott wia. Hee wist, daut Gott am jesäajent haud. Hee kunn dit goanich vestonen, waut nu passieet wia. De latste Varsch, Varsch 22 sajcht: "In all this, Job did not sin by charging God with wrongdoing." Mank aul dit, waut am nu passieet wia, hee deed nich eemol Gott beschuldjen. Hee deed nich beschuldjen, wuarom dit passieet wia. Hee deed nich beschuldjen, nu hab ekj dit orrajcht jedonen. Hee deed nich sikj selfst beschuldjen. Hee deed nich Gott beschuldjen. Hee deed nich aundre beschuldjen. Un aul dit, hee deed nich orrajcht. Hee hilt faust. Soo waut nu? De Fient haft nu aules jedonen, waut Gott am Frieheit jäwen deed to doonen. Hee haud dän aules wajchjenomen, oba Hiob haud hee noch nich kunt aunschieren, wäajen Gott hilt de Haunt väa fa daut. Woo woat de Fient sikj jefeelt haben? Hee säd to Gott: "Doo dän sien Hab un Goot auntausten, dan woat hee die en dien Aunjesecht, woat hee die aufsajen." Soo, hee haud aules jekjräajen, waut hee wull. Hee haud aules jedonen, waut hee jinkj to doonen aun Hiob, bat sien Läwen. Un Hiob stunt noch gaunz faust. Well jie daut aundre Poat weeten? Woa jie motten wachten. Woa jie motten wachten bat näakjstet Mol. Oba dit es eene Jeschicht, soo aus ekj aul säd, dee hab wie soo foaken jehieet. Oba doa sent soo väl Dinja bie, waut doa onweetend sent. Doa sent soo väl Dinja bie, waut ons Vestaunt bloos nich vestonen kaun. Dan jlikj ekj daut, soo aus daut sajen deit: Gott es too groot un wundavoll fa ons, daut to vestonen. Un daut es woo dise Jeschicht wieda gonen deit, daut Job daut mau eemol vestonen kunn, daut Gott wia too groot. Hee kunn daut aulemol nich vestonen. Un daut jeit fa ons uk. Emma wada, emma wada. Gott es bloos soo groot, aulmajchtich, aulweetend. Un de Fient es nich. Nu hab ekj noch eene Froag. Wan doa nu twee Dredel von de evil spirits, von de Enjel, sent ut dän Himmel rutjedropt worden, rutjecast worden, rutjestat worden. Woo väl sent daut? Woaren dee mea? Woaren dee mea? Een Frint, dee säd, hee jleicht daut, daut es daut wia. Hee säd, dee woaren nich mea. Dee vespälen, dän Christen jeft daut emma mea un emma mea. Un de evil, es sent bloos soo un soo väl sent emol jewast, waut emma dee twee Dredel fa Nummasch sent. Un de Christen woaren emma mea, soo hee sajcht, dee nämen Äwahaunt, de Fient vespält aulemol. Oba dee mott noch kjikjen doonen. Oba jo, daut es interessaunt, doaraun to denkjen, daut dee doa nich producen. Gott haft dee rutjestat ut dän Himmel, soo väl aus doa dan wieren, oba dee doonen nich mea woaren, wan dee doa nich producen. Un de Christen doonen, wan wie Menschen, wie woaren mea. Jeft emma mea Christen un emma mea Christen. Sent dee nämen Äwahaunt, nich soo? Well wie von dee sennen, waut Äwahaunt nämen doonen. Sea goot, waut soo wiet es dit, wan ekj daut woa vollbrinjen, ekj woa daut vesieekjen wieda to studieren. Un dan woa wie doa wieda nenn gonen, wan daut woat schaufen. Waut ieescht mott wie seenen, waut Gott sien Wellen es, waut hee haft fa ons. In the meantime, woa wie am huach häwen, woa wie sienen Nomen huach häwen un doaraun denkjen, daut hee es soo groot, daut wie aules vestonen kjennen, waut doa passieren deit. Woa wie oppstonen fa daut Schlussjebäd. Voda Gott em Himmel, noch eemol wada dankscheen fa dise Jeschicht. Daut es eene oole Jeschicht, waut väle, väle Joaren trigj passieet es, waut sea interessaunt. Lord, wie kjennen seenen, daut du best de Gott, dee äwa aules es. Wie kjennen seenen, du hast aules en diene Henj. Doa passieet nuscht, wua du nich aunweeten deist. Aus daut vom Holy Spirit jeleit woat, ooda aus de Fient irjentwua Schoden aunrechten deit. Du weetst daut aula. Du hast daut aula en diene Kontroll. De Fient, dee kaun nuscht mea doonen aus daut, waut du am loten deist. Un doa sie ekj dankboa fäa. Muchst du ons Krauft jäwen, ons halpen, mea un mea Dinja to vestonen, woo wundavoll du best, woo great du best, un daut wie ons aun daut woaren hoolen, daut wie woaren eena von dee sennen, waut doa toonämen doonen em Jeistlichen, daut wie woaren kjennen oppjebut woaren. Ekj bäd fa jieda eena, waut es rutjekomen vondoag, muchst du de Family säajnen. Ekj bäd, wua Krankheiten sent, muchst du halpen met de Krankheiten dealen. Wie weeten daut, wua wäajen Krankheiten sent, daut es wäajen de Sind, waut en dise Welt es nenjekomen. Oba ekj bäd doano, daut du woascht Krauft jäwen, jeff Jesuntheit, wua et fälen deit. Ekj bäd fa dee, waut doa truren doonen, wäajen loved ones, waut sent wajchjestorwen. Daut es uk soont, waut du weeten deetst, wanea daut passieren wudd. But Lord, ekj bäd uk fa dee, waut doa en Rehab sent. Dee, waut doa no Help jefoaren sent, äa Läwen to changen. Ekj bäd, daut du aula dee woascht halpen, waut doa schaufen doonen, daut see woaren kjennen Krauft haben, wia to de rajchte Tiet. Un dee, waut doa toohorchen doonen, daut äare Hoaten woaren opgonen, daut dee woaren weekj woaren, daut dee woaren kjennen die aunnämen. Lord, ekj bäd fa daut horrible thing, waut doa passieet es en Paraguay un en Bolivia, wua see dän Jung haben dootjemoakt. Lord, wie kjennen ons dee Dinja goanich väastalen, oba du uk, wua bie ons Menschen, wua dee Froagen sent, wuarom woat soont toojeloten? Wie weeten daut goanich, wuarom du daut hast toojeloten. Wie weeten goanich, wuarom daut passieet es, krakjt. Oba wie bäden, daut doa woat waut rutkomen von, waut doa woat kjennen waut Goodet sennen doavon, daut doa woaren mea Menschen derch soone Staut die kjanen lieren. Uk dee, waut doa sent involved jewast, fa de families, fa de Junges. Oh Lord, ekj bäd bloos, daut see äare Hoaten woaren changen, ea daut woat too lot sennen. Muchst du an säajnen vondoag, jieda Dach. Dankscheen, Jesus. Amen. You may be seated. Dankscheen, Pastor Diedrich, fa de Bootschoft. Ekj jleew, wie denkjen foaken soo, daut Gott haft Hiob doa jlikj eene Auntwuat jejäft. Un daut stemt uk, oba ekj wudd uk sajen, daut aun de Wajch Gott haft am eene Auntwuat jejäft, nich? De Auntwuat es sikj selfst. Hee es de Auntwuat. Un waut hee wundavoll es. Un hee väl hecha un väl kjlieekja un väl weisa es aus wie sent. Daut es aun de Wajch de Auntwuat. Un ekj jleew, doa kjenn wie ons gaunz opp veloten. Un jo, dankscheen fa de Bootschoft. Un vondoag Klock 5 woat hia Vespa sennen. So, jie sent aula welcome doatoo. Klock 5 hia en de Gym. Daut es een Potluck Vespa, soo daut jie fa june ieejne Famielje een bät mea brinjen. Un dan woat uk jlikj toorieekjen fa everybody. So, aula welcome doafäa. Un dise Wäakj, bloos eene jeweenelje Wäakj, woat Care Group sennen, Medwäakj un äwent gaunz eene jeweenelje Wäakj. So, välmol dankscheen fa komen. Jie sent aula enjeloden. Gott sien Säajen.